Nyob zoo na kuv cov phuaj phuaj sawv daws na, kuv cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws. Tau muaj peb hnub no tsis tau los yees qaib rau peb saib lawm, tab sis hnub no kuj yog mus muag yees los txog nram Yij lawv. Yij lawv kuj nqa tau ob peb tug nyuam ntsuag lau qaib tab tom zoo zoo cuab los qhov no na, kuv yuav muab yees ob peb tug no rau peb tau saib ua ntej. Tsam ib pliag Yij ho rov qab muab nqa mus rau sab tsib rau lawm. No yog ib tug me nyuam ntsuag lau qaib xwb na, qaib daj na, tab sis mas tshav kub kub muab tso rau qab ntoo no ces pom tsis tseeb na. Ua zoo tas zog tus no. Ib mas zoo tas tshaj plaws ib os. Tsis muaj chaw tib rau tus no, daj tau tshiab tshiab na. Daj tau tshiab tab sis muab tso no tsis tshua pom zoo lawm. Coj peb los saib ua ke, hnub no yog vas thib 28 lawm, lub 11 hlis lawm. Rov qab coj peb los saib qaib lawm. Tau muaj ob nyuag thiv no tsis tau los tsom qaib rau peb sawv daws tau saib lawm. Hnub no kuv yuav los tsom Yij ob peb tug qaib no rau peb sawv daws tau saib nyob rau hauv no na. Saib nej leej twg ho tsis tau laib qaib, coj mus ua phob pha lossis coj mus cuab na, maj nroos na, cov no muab txog nqi muag ib yam nkaus na. Yij cov no ces qhov tsis muag tsis hais na, ntshe nej muab tsis txog nqi xwb na. Yog nej muab txog nqi lawv muag ib yam nkaus na, lawv coob heev na. Cov tseem nyuam qhuav xyaum qua los muaj, cov twb khav khav no los yeej muaj na. Cov laus laus los yeej muaj na, Yij nyuam qhuav muag ob tug lawm. Cov no los yog txog nqi muag ib yam na. Tab sis tham rau nej os, cov qaib zoo qua zoo, zoo nkauj no yeej nqi siab tsawv na. Leej twg xav toob kas li cas no ces tham tuaj rau kuv na, kuv tau suab qua na tus no na. Tshaib plab ib hnub no thiab ces muag yas ho tsis tau laib noj mov ces yuav thaij duab duaj rau nej saib xwb. Tus twg tsis tau suab qua no los nco qab ntsoov hu kuv na, kuv muaj suab qua na. Tsis yog yuav tso cov suab thaum nyuam qhuav xyaum qua rau nej na. Cov suab peb txhib na, es nws qua na mas rau qhov tias tsim no tshav kub kub lawm na. Ces tsuas thaij kom nej pom tus qaib xwb. Saib yog nej nyiam no ces hu kuv, kuv mam xa suab qua nej mloog na, no na. Yog ib tug qaib zoo nraug kawg na, daj tshiab na, qaib nab ob thiab xwb na, coob nkauj na. Cov no cuab tau xas npais na. Los rau sab no haj yam tsau lawm. Yog ib tug qaib cob xub kawg cov phooj ywg, yog leej twg nyiam txhob ua siab deb na. Maj maj na, maj thiaj tau na, tsis maj tsis laib na. Ok. Tav su nrig ntshe yuav tsis tau suab qua pes tsawg cov phooj ywg. Kuv mus tsom tus qua qua na, kuv mus tsom tus qua qua saib yog zoo li cas no ces kuv mam saib ib pliag nws puas qua kuv mam qhia ne. Yuav qua thiab ntau. Saib puas suab qua tso. Siab ntev na, siab ntev saib puas suab qua rau peb mas. Niag tod muab txeeb qua kiag thiab ntuj. Yog niag qaib qua nyuab nyuab no mas yeej ua no tiag, yog nws yuav qua ces muab txiav kiag lawm. Nws nyuam qhuav cuab cuab tau thaj yuav qua cov muab txiav kiag lawm no ces niag qaib qua nyuab nyuab na. Cov no ces nws yog noob caub fab na ces nws yeej zoo no na, nws tsis zoo cov noob nyab laj na. Noob nyab laj noj dev mas thiaj li os. Nws ib sab es plaub es ntawm nej pom khoob khoob lawm ib sab tswb tsaig na. Hnub Yij muab tso nrog poj no es poj muab dob na ces nws thiaj muaj qhov khoob me ntsis ntawm no xwb os. Tab tom ua koob. Nws tsis qua li ces kuv mus thaij tus qua qua rau peb saib na. Kuv mus thaij tus qua qua rau peb saib ib pliag yog qua kuv mam rov qab los tsom na. Tib co qaib xwb qua zoo xwb na, tib co mas ib zoo thiab xwb na. Ces nej saib los qhov no mas thiaj pom tshiab as, tus no yeej daj rhuv thiab xwb na tus no. Cov xub ces qaib mas qua ntsuag qees xwb, cov neeg nyiam qaib ces yeej zoo no xwb tiag cov phooj ywg. Yij lawv mas tej ntoo no ces tsawg tsob ntoo ces tsawg tus qaib li lawm. Tej zaum ib tsob mas plaub tsib tug kuj muaj li lawm. Coob tiag tiag, neeg yug qaib ces swb Yij lawv tag nrho li. Hnub no muaj kaj muag yas los, mam los thaij rau nej saib na. Tus no tus niam qua qua ntsiag no na, khav tas tas rau yus li lawm. Cov no ces cuab xa npais li lawm. Tus no tus lub ntxwm muaj me ntsis teeb meem los? Lub ntxwm tsis ua hauj lwm no na cov phooj ywg na, nws muaj qhov tam nib li ntawd na, tab sis mas hais rau nej os, qaib ces ko taw ces du lug ho Ib ces du lug ci npuaj no xwb ntag na, plaub tshiab daj cob xub kawg tus no. Muaj txog nqi muag ib yam nkaus na cov no. Cov no txaus siab, leej twg nyiam no los hloov chaw tau na, hloov zej hloov zos los tau li na. Tib co qaib xwb qua zoo xwb na, zoo nkauj xwb na. Tus no los nrad thib ob na. Tus no mas nws muaj qhov tam nib lub ntxwm os, kuv hais rau nej os, kuv tsis dag nej na, muaj qhov tam nib lub ntxwm tab sis qua zoo npaum li qhov puas tas nej hnov ntawd na. Tshav kub kub los tseem qua rau rhe thiab, yus los tseem yuav ncaws yus no mas cov phooj ywg lauj. Ntaus tis nraud puas tas yeej ntaus ntaus na. Yuav mus yees rau tus thib peb na. Yus los ces khav rau yus ces tsis qua thiab ces yuav yees rau tus thib peb. Tib co qaib zoo nkauj xwb tiag. Tus no thiab tus tod tib yam yog, kuv ntsia ces qaib ces zoo, ob tug no zoo ib yam nkaus ne, daj ib yam nkaus. Tus no, lub suab qua na yog tus puas tas kuv nyuam qhuav thaij dhau los no tus thib ob ntawd na. Tus no los muab txog nqi muag ib yam nkaus na cov qaib na. Faib rau nej cov tsis muaj qaib na es nej yuav coj mus cuab na. Tus no mas qua heev zoo cuab heev, khav heev na. Tsuas yog yij ho tsis tau muaj sij hawm los kov ces tus qaib tseem muaj ntsis tshiab tes xwb. Tab sis hais txog qua xwb ces tsis poob siab li, tib co qaib cais zoo los xwb no cov no, yij li cov no. Noob qaib nrov tshaj plaws nyob rau peb thej xeb npas no ces yog yij li cov no nkaus xwb na, mus txog twg los lawv noog ces yeej yog cov no nkaus xwb na. Tus qua qua nej hnov ntawd ces yog tus puas tas los nrad thib ob ntawd na. Tib co qaib daj kuj tsis daj daj, kuj tsis yog thwb daj daj thiab tab sis nws yeej daj tshiab tau maj tham lawm thiab na zoo no na. Yus yog neeg tshiab ces yeej muaj ntsis ntshai yus li no na. Zoo nkauj kawg thiab tus no, kuv mam txav zog seb puas lab suab qua li cas rau peb mloog na cov phooj ywg na. Ua siab ntev ntev los nrog kuv saib qaib ces ua siab ntev no tau ob peb hnub no tsis tau los tsom qaib rau peb sawv daws tau saib li. Ces hnub no kuj muaj kaj muag yas los thiab yuav thaij rau peb saib thiab na. Tib co qaib zoo nkauj xwb cov phooj ywg, tib co qaib xwb xwb. Kuv mam txav zog seb puas lab suab qua cas rau peb mloog na, tus no yeej qua zoo kawg kiag thiab na. Puas tas yeej qua qua lawm tab sis tsis tau los pom tus qaib ces tsis paub piav qhia nej xwb na. Mam txav zog seb puas qua cas na. Tus nrad thib ib no qua na. Qua cuag qaib qus xwb. Tus no xub qua ces rov qab los thaij tus no, tus no. Ua cas tus tod ho qua kiag thiab ntuj, thaum qua ces qua zom zaws li no tiag. Tus no tus los nrad thib ib na. Tau suab qua lawm. Tau suab qua kiag lawm. Tus no tus los nrad thib ib kuv tias zoo nkauj na. Qua kiag suab ntxiv yuav mus thaij tus tsis lab suab qua tod thiab. Ntshe tsis qua thiab ces qua kiag. Yog, tsuas tau zoo npaum no xwb, peb mus thaij rau tus tsis lab suab qua tod dua na. Tus nrad thib peb tod tso na. Cas tso tod koj tseem solo li. Qua kiag lawm. Ntuj, cas muab hais lus yuam kev rau nej tas li os cov phooj ywg. Wb tsom lub zoo kawg ua ntej los ho tseem tsis nco qab nias koob thaij thiab ces sov. Nrad thib peb qua kiag no na. Los nrad thib ib qua qua thiab ntag, tab sis twb laib suab qua lawm ces los saib tus los nrad thib peb na. Muab nias, muab ua lawm ob peb teg yuam kev os, twb qua muaj plaub tsib suab tab sis mas xav tias ntshe koob thaij txhais no. Qua kiag ib suab ntxiv me ntxawg. Tus no qua tsis tshua nrov na, noj qaib nqaij no ntag tus no, noj qaib nqaij. Ua tau li no lauj cov phooj ywg lauj, peb mus saib laj nrad thib plaub kiag rau yuav, peb mus saib laj nrad thib plaub ces peb yuav xaus laj xeeb na cov phooj ywg na. Tau suab qua txhua txhua tus lawm. Tus no laj nrad thib peb ces peb mus saib laj nrad thib plaub qua kiag. Yog tus twg qua los yeej kho siab lauj. Mus rau laj nrad thib plaub tso. Yog, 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 tus no mas qua zoo tiag tiag lauj, qua tsuag las ho qua, tus no ces qua li cov qaib qua toj siab kiag na tus no. Cov qaib no qua ntshe peb cov neeg ruam no ntshe lam nyiam cov niag qaib no. Qua kiag mus lub suab leej txiv ntag yom. Yog ib tug lau qaib siab ntsuas na, ib yam leej txiv na. Tab sis leej txiv mas tw txhav nkawd. Tus no mas ib loj tiag tiag lauj. Ib ces cov ntsuj ib los dav, lub ib los loj, loj siab ntshua ntag. Tus no yog ib tug cob xub kawg thiab lauj. Tos nws yeej qua phim nws lub suab tsuag las, qua laus ntxhawv, qua tsuag las, qua ceev tsawv no na. Qua kiag me ntxawg. Peb tej qaib mas cas nkaus cuag paub lus luaj lauj. Tej qaib no mas cuag li cob tiag, yus hais thaum twg mas nws ua hauj lwm thaum ntawd tiag. Qua kiag. Tus no yog ib tug las nram thib plaub qua zoo kawg, ko taw zoo nkauj tiag tus no. Ko taw du lug cog qaib qus xwb, qaib qus cov saud puas tsawv du no thiab. Qaib qus cov yog yus coj los khi no ntshe yog, qaib qus cov yog yus coj khi no ntshe twb tsis du no thiab koj. Qua kiag suab ntxiv. Ua yog tus qaib no yog yug ntev mus paub lus na. Saib li no cov phooj cov ywg, ua tsaug rau nej sawv daws, nej cov sij hawm nej tseem los nrog kuv saib kuv daim video los yog kuv cov qaib no thiab na. Es ua tsaug rau nej thiab, leej twg ho los tshiab no los ho los pab follow los txhawb nqa kuv thiab na. Nej nyiam saib qaib los yog nyiam yuav qaib coj mus cuab los sis yog coj mus ua phab pha, nej twg pom no los leej twg thiaj yog tus xub tau thiab. Nej cov nrhiav qaib mus ua phab pha los sis mus cuab, nej xav toob kas li cas no los nej nco qab ntsoov hu rau kuv na. Nej nyiam tus twg no los muab khev caum tuaj hu xwb na, thiab khev caum tuaj xwb, nej sau ntawv ces kuv teb tsis yeej npaum thiab ntau dhau lawm ces tau ev xwb los kuv twb teb tsis yeej cov phooj ywg tag nrho, ntshe muaj qee leej twb tu siab rau kuv thiab, tab sis ua siab loj loj na. Peb cov nyiam qaib no ces hais rau nej tias nej txog 10 tawm leej kuv ib leeg ces kuv yeej ua tsis tau li, nej lub siab xav los thov zam lub txim pub na. Ces hais no rau nej cov phooj ywg thiab ua tsaug rau nej kom peb ntsib txoj kev noj qab nyob zoo peb tos txais xyoo tshiab no thiab peb yuav mus dib qaib xyoo tshiab no thiab kom tus twg los dib kom tuaj, ua dab tsi los kom tau li peb lub siab nyiam thiab lub siab xav thiab lub siab ntshaw tshaj plaws na. Sib ntsib dua lwm daim video na, ua tsaug rau nej os.